go to her house and we would come and walk up Castle Hill and go back. But unfortunately, she moved to Sydney. Army. That's the army base. And then actually the university, see the other big buildings at the base of the hill over there? That's the hospital and the university. Tomorrow I might take you for a drive down to the casinos. Maybe the cafe in the casino is okay. I don't know. I don't know. I doubt it. The office here. Then I will look after you. Okay. ตอนนี้เราอยู่กันที่ทาวส์วิลล์นะครับก็เป็นอีกเมืองหนึ่งสำคัญของรัฐควีนแลนด์นะครับก็เป็นเมืองที่เติบโตขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเมืองท่าชายฝั่งทะเลนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยนะครับก็คือเจมส์คุกยูนิเวอร์ซิตี้ที่เราไปกันมาเมื่อวานแล้วก็เป็นภารกิจหลักที่ได้รับโอกาสมาทาวส์วิลล์ในวันนี้นะครับพืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆที่นี่นะครับก็อยู่ในภูมิภาคที่ใกล้เคียงกับไทยนะครับเพราะว่าแม้ว่าที่ไทยเองก็จะอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมครับส่วนที่นี่ก็จะอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรลงมาเพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีลักษณะคล้ายกับประเทศไทยนะครับความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือสัตว์นะครับที่อย่างเป็นอย่างบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนกแก้วใช่ไหมแต่ที่นี่ก็จะนกแก้วแบบบินกันว่อนไปหมดนะครับว้าว the measurement bit. So I haven't done the measurements on this one yet. People walking on the dirt where the young grasses trying to put the grass ground. How million of dollars they put this plant and never look out. Peter is able to stare into the face of a man who sailed from the... And, you know, I have a theory that he might have just been a very confused person and he knew he was going to die and he just went down and...แต่โอเห็นแกไปขุดหลายทีแล้วเด้แกแต่งงานแล้วนี่ใช่ปะชะตาด้วยพี่ไก่ก็ภาษาดีสวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ทาวส์วิลล์ควีนแลนด์ออสเตรเลียครับแดดแรงมากเลยเรากำลังจะเดินกลับไปที่โรงแรมนะครับอยากให้ดูบรรยากาศค
คือถ้าเป็นออสเตรเลียทางตอนใต้ตอนนี้ก็คงจะหนาวมากนะครับแต่ที่นี่นะครับอยู่เหนือขึ้นมีประมาณ 2,000 กิโลเมตรเนี่ยก็แดดค่อนข้างแรงเหมือนกับบ้านเราเลยบรรยากาศรถรานะครับก็ด้วยความที่เขาขับพวงมาลัยขวาขับทางซ้ายเหมือนเราเนี่ยมันก็จะเป็นรถรุ่นใกล้เคียงกันนี่จะให้ดูพันไม้เหมือนกับเมืองไทยเด้เลยต้นชวนชมก็คือด้วยความที่เป็นเขตเหมือนจะร้อนชื้นนะครับเหมือนกับประเทศไทยเนี่ยพืชพันธุ์ต่างๆก็จะเหมือนกันเลยแต่อาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเนาะนะครับแต่บางพันธุ์เนี่ยดูสิด้านหน้าก็คือต้นลีลาวดีซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่คิดว่าจะพบได้ที่นี่แต่เรากลับพบได้นั่นเองครับดูบ้านเรือนสิมีแต่บ้านแพงๆเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันที่โรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาที่เฟอร์รี่ที่จะข้ามไปเกาะแมกเนติกซึ่งเรากะว่าจะมาให้ทันรอบบ่าย 3เราจะซื้อตั๋วไปเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับมาน่าจะทันทันอยู่เนาะเข้าไปซื้อตั๋วดีกว่าโอเคตอนเดินมาจะได้วันนี้มากับคุณกล้วยนะคะเป็น PhD เก่งสุดในรุ่นแล้วนะครับคนนี้Today we are traveling through the Great Barrier Reef World Heritage Area. So please look after our environment by placing your rubbish in the blue bins provided. Enjoy. พามาชมบรรยากาศนะครับของเมืองทาวส์วิลล์ที่รัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียนะครับบรรยากาศแล้วก็ภูมิอากาศโดยภาพรวมเนี่ยคือเหมือนกับประเทศไทยของเรามากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆที่เหมือนกันเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นลีลาวดีชวนชมนะครับต้นโพต้นไทรอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดเลยนะครับซึ่งแลนด์มาร์กก็คือภูเขาลูกนั้นนะครับซึ่งเป็นภูเขาที่ถือว่าน่าจะเป็นจุดหมายตาของตอนที่กัปตันเจมส์คุกเนี่ยเดินทางเข้ามานะครับก็จากประวัติศาสตร์ก็คือเขาเดินทางเลียบชายฝั่งตะวันออกมาจากทางใต้เนาะจากซิดนีย์ขึ้นมานะครับก็จะถึงถึงทาววิลล์นะครับแล้วก็จะไปถึงที่แคนนะครับซึ่งอยู่ทางเหนือขึ้นไปอีกนะครับนี่ก็จะเป็นทะเลของทาววิลล์นะครับซึ่งเราก็จะมุ่งหน้าไปทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกาะใหญ่ชื่อว่าเกาะแมกเนติกเกาะนี้แหละเราจะเจอร่องรอยของคนพื้นเมืองนะครับรวมไปถึงสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียรวมไปถึงร่องรอยของอาณานิคมอื่นๆนะครับที่อังกฤษเข้ามาสร้างไว้ในพื้นที่บริเวณนี้
เรากำลังจะเข้าสู่ปากแม่น้ำของทาวส์วิลล์แล้วนะครับคือที่เนี่ยนอกจากเป็นเมืองทหารแล้วเขาก็ยังมีอุตสาหกรรมเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นเมืองท่าของทะเลฝั่งตะวันออกก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็จะเป็นเมืองท่าสำคัญอีกเมืองหนึ่งนะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ปากแม่น้ำของทาวส์วิลล์ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นพอเข้าสู่ปากแม่น้ำเนี่ยก็จะต้องค่อยๆพอเราเข้าสู่ปากแม่น้ำเนี่ยมันจะต้องค่อยๆขับเข้าไปมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของท้องน้ำนะครับที่อาจจะมีลักษณะของการที่ตื้นกว่าบริเวณฝั่งทะเลก็ได้นะครับก็เรือที่เป็นเฟอร์รี่เนี่ยที่ข้ามจากแมกเนติกไอแลนด์เนี่ยมาที่ทาวส์วิลล์เนี่ยก็จะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงเนาะถ้าไปกลับก็จะอยู่ที่ประมาณ40 กว่าเหรียญนะครับซึ่งเราไปนั่งรถเมล์รอบๆมาเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มค่านะถ้ามาจริงๆอาจจะมาตอนเช้านะครับแล้วก็มาเที่ยวทะเลอาจจะมันมีหลายมุมมันมีหลายอ่าวเนาะสำหรับแมกเนติกไอแลนด์เนี่ยก็แล้วแต่จะดูรีวิวมาแล้วกันว่าจุดไหนมุมไหนนะครับที่น่าไปพักผ่อนแต่ที่จุดที่เราไปมาเนี่ยนะครับได้อยู่ทางเหนือเนี่ยก็คล้ายๆกับทะเลบ้านเรานะครับอย่างโซนประจวบโซนปราณที่จะมีเขาเป็นแนวยาวๆเรียบชายฝั่งทะเลนะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับเมื่อเรามาbring it out. Yeah. Thanks with him. So it's the males that again hold the territories, but they'll also be raising the chicks as well. So the females will move on. As birds, but I'm not sure it's really warranted, just based on the number of cassowary deaths. There have only ever been 2 confirmed cassowary deaths. Look, we were having a picnic in the bush and just sitting having our lunch and we said, oh, wouldn't it be funny? But yeah, we have hundreds in front of our house in the grass. Different sleep schedule just because we do bring them food at certain times so they know to wake up then, but that's in the evening, so you may see them come out. I'm in here because Manfred usually will No, that's it. Big. Wait, look. Oh, no, sorry. I haven't got anything. Greedy to that ducky, not letting him share. Hey. I think so, yes.
and they can have multiple litters of pups every year. So if we had a female in here, it could get out of hand pretty quickly. Now, they'd be completely fine. They wouldn't starve. They don't eat every single day. With all that being said, we will get started. Now, she's doing what crocodiles do best over there with that sunlight. Bow, come on. She's gone towards you. So Belle here has just slowly disappeared underneath that water, but she's doing what she does best. Now those bubbles there that have just popped out, they are not actually breathing. I think she's still coming across. Come on, turn around. Now with her, she is just gliding across. There she comes, that's it. She is gliding along the top of that mud, and it is bursting the oxygen bubbles out of that mud. So that's what actually her. So underneath that water, she can sit while she's mildly active like she was at the minute for 1 to 3 hours. If she's sitting under that water, she can sit there for 11 hours of the day. So with that, she is a female saltwater crocodile. Females only grow to a maximum size of 3 meters. Now, males can continue to grow for the rest of their life. The largest recorded crocodile was 6.17 meters. A male over in the Philippines, named Lolong. There she is. Named not really by nature. They're living in fresh water. All of our enclosures are freshwater. Now, a couple of reasons crocodiles won't live in fresh water. That's a girl. Is because they are ectothermic. They are under the clouds. That's life's big heat globe. Now that big heat globe, she needs that to charge her battery up. When she's sitting up on the bank, she's charging up that battery. Once the sun goes down, her battery starts to deplete. She's got no way of picking up any energy. So she wants to do the least amount of work whilst doing the most towards their survival. Now, if they live in salt water, they can actually drink that water. They can filtrate it out. They've got an organ which allows them to do so. But it's going to use energy. Simple way, if you want to drink of fresh water, makes a lot of sense to live in that fresh water. In that salt water, every time they need to go wash that mouth out because the organ will become overwhelmed, it's going to use energy. Now then, when we're talking about these guys, they prefer the fresh water because of what they eat. What's in your water bottle, salt water or fresh water? If anyone says salt water, you're a psychopath. Fresh water. We're going to drink fresh water, including pigs, cows, kangaroos, wallabies, you name it. Everything is sticking their head into that fresh water. So these guys prefer to live in that fresh water. They don't have to chase the sharks, the fish around, who are pretty quick themselves. Crocodiles, they swim their own body length in a second. So that for Belle is 2.5 to 3 meters a second. Extremely quick, as quick or quicker than a dolphin in some sense. But it's going to use energy, a bit like me chasing down a chook in the chook yard, uses too much energy. If I wait for it underwater and it sticks its head in, I can go bang, just like Belle. Now, she can launch out of the water extremely far. Just for context, just while she's up on the bank, in case she doesn't want to get back up here later, where that tail goes from 2 to 1 scales, that's how fast you can launch out of the water with one big flick of that tail, okay? So that's 3/4 of a body of a crocodile. From the tip of her snout to here, that's how far out of the water. So bigger the crocodile, the further out of that water they can get. That big tail there, muscly, designed to propel them through the water. Those web feet, a lot of people say are for swimming. If you watch any crocodile swim, they tuck their legs back like this, and they use that big muscly tail. Now, crocodile country here in Australia is between Gympie, down near the Sunshine Coast, all the way around to Exmouth, Western Australia. Come over here. Come on. Oh. Come on. That's a gill. Is all the way around to Exmouth, Western Australia. Now, with that, these guys, you'll find them a couple of 100 kilometres inland, and then you'll find them 500 kilometres offshore. You'll also find them all over Southeast Asia. This crocodilian species has here where she is. Now she knows exactly where I am. She is just sitting there, but they are extremely good at sitting under that water without, and you can see those ridges there, that's what channels that water along her back, allowing her to move through that water without disturbing the surface. Now, she's going to shake her head pretty hard in a minute,
and try and rip this food off me because she's getting resistance. I don't have enough pole, and I don't have enough arm length to reach out there, but she's going to get resistance as soon as she does. That's what they'll do in the wild. When they get resistance, they shake their head. Now she's given me little ones because she's tired and it's cold. She doesn't want to use too much energy, but at some point she's going to thrash that head and steal this piece of food off me. She's clearly in no mood to be... Now, you can see her teeth are not particularly large and blunt. They are rather sharp compared to something like Tom. Now those teeth are designed more than... Now for Tom, he'll take down just about anything, as in 1 ton water buffalo. These guys go through roughly 50 sets of teeth in their lifetime. They were chatting. Okay, when I first arrived here, I was living there, and then there's a borderline situation. You go to the place to do your work, and you start talking about work, even if you start 1 hour after. So. แก้มันสุดไม่ใช่พอดูแล้วรู้สึกมันไม่มีคอมมอนเซนส์มากกว่าจริงแบบซื่อนาอีฟสุดๆอะซื่อจนเบื่อกำลังจะมุ่งหน้าสู่แคนนะครับเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของรัฐควีนแลนด์ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ออดกันวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็วันนี้ที่แคนอากาศแจ่มใสมากๆเลยเพราะว่าเมื่อวานฝนตก5 นาทีหยุดแล้วเดี๋ยวสักพักก็มาใหม่สรุปตกทั้งวันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆเนาะที่มีโอกาสได้มาออสเตรเลียแม้ว่าอาจจะภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นเนาะแต่ก็สามารถเดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายได้นะครับพรุ่งนี้เราจะนั่งเครื่องกันทั้งวันเลยจากแคนไปที่บริสเบนแล้วก็บริสเบนกลับกรุงเทพนะครับ
window open and your seatbelt fastened for landing. If you have placed your own device in the back of the